صلاة الله سلام الله على الهادي رسول الله. نكمل إن شاء الله عندما في المكان الذي توقفنا فيه إن شاء الله. Setelah mengucapkan at-tahmid wassalati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Syekh rahimahullah akan kembali melanjutkan materi yang tadi kita putuskan sejenak. كنا قد توقفنا عند السبب 11 من أسباب التطرف. Tadi kita berhenti pada sebab ke-11 tentang sebab terjadinya ekstremisme. وهو عدم تلقي العلم الصحيح علم الدين الصحيح من المشايخ. Yaitu tidak mau mempelajari ilmu agama dengan benar langsung dari para ahlinya. إنما المتطرفون ينصبون أنفسهم علماء. Akan tetapi mereka menganggap diri mereka lah sesungguhnya ulama. يجرئون أنفسهم يقول له أنت ما رأيك في هذه الآية. Mereka memberanikan dirinya untuk mengeluarkan makna ayat. Mereka mengatakan, apa makna ayat ini menurut kamu? لا يرجعون إلى كتاب الله عز وجل. Mereka tidak kembali berpedoman kepada kitabullah azza wa jal. ولا إلى كلام رسول الله صلى الله عليه Tidak وسلم. berpedoman kepada kalam Rasulullah sallallahu alaihi ولا إلى wasallam. أهل العلم. Tidak juga berpedoman kepada para ulama. إلى أقوال أهل الذكر. Tidak lagi berpedoman kepada para ahli zikir. الله تعالى قال فاسألوا أهل الذكر أهل العلم إن كنتم لا تعلمون. Allah berfirman, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada para ulama jika kalian tidak mengetahui. إنما المتطرف ينصب نفسه مجتهدا مثله يقول الشافعي رجل وأنا رجل. وكلهم من رسول الله ملتمس شرا من البحر. Dia mengatakan Syafi'i berijtihad, saya juga bisa. نحن نقول باب الاجتهاد مفتوح. Kita mengatakan ya, pintu ijtihad memang terbuka. باب الاجتهاد ليس مغلق. Pintu ijtihad belum tertutup. لكن إذا أردت أن تجتهد لابد أن تكون قد توفرت فيك شروط الاجتهاد. Namun apabila Anda ingin berijtihad, Anda harus memenuhi semua syarat ijtihad. صرت بالعلم كالشافعي وأبي حنيفة وأحمد. Anda harus mencapai dalam keilmuan seperti Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad. أما إذا كنت لا تعرف في شرع الله ما هي أركان الوضوء ولا مبطلات الوضوء كيف لك أن تجتهد؟ Namun kalau Anda sendiri nggak tahu hukum wudu, apa-apa syarat wudu, gimana kok bisa berijtihad? ثم هناك المتطرف له مظاهر له علامات. Kemudian orang yang memiliki pemikiran ekstrim itu ada beberapa tanda. من علامات المتطرف أنه يتعصب لرأيه. Di antara tanda orang yang memiliki pemikiran ini, dia bersikokoh dengan pemikirannya saja. ولا يعترف برأي الآخرين. Tidak mau mendengar pendapat orang lain. هذا إلى ماذا يشير؟ Ini menunjukkan kepada apa? إلى الجمود والتشدد والتصلب في الرأي. Ya, ini menunjukkan bahwasanya pemikirannya itu keruh dan bersikap keras kepala. يعني إلى التطرف. Artinya menunjukkan sikap ekstrim. المتشدد برأيه لا يرى الحق. Orang yang bersikukuh keras pada pendapatnya sendiri tidak akan menerima kebenaran orang lain. إنما يرى رأيه حقه. Ia hanya menganggap pendapatnya saja yang benar. ولا يسمح لأحد أن يقول له بخلاف ذلك. Dia tidak membolehkan bagi orang lain untuk berpendapat berbeda dengannya. إن تكلمت معه كفرك. Kalau misalnya Anda mencoba menasihatinya, dia mengkafirkan Anda. من علامات المتطرف أنه يتشدد في غير مواضع الشدة. Kemudian di antara tanda orang ekstrim, mereka melakukan sikap keras pada tempat yang tidak sewajarnya. مثلا إن تركت سنة يشنع عليك. Misalnya, kalau misalnya Anda tidak melakukan satu sunnah saja, mereka bersikap keras menjelek-jelekkan Anda. كأنك ارتكبت كبيرة من الكبائر. Seolah-olah Anda telah melakukan suatu perbuatan dosa besar. هذه اسمها سنة ما اسمها فرض. Ini perbuatannya kan sunnah, bukan farud. وبعض الأمور لمجرد أمور بسيطة يحكم عليها بالكفر. Kemudian bahkan kadang sebab suatu permasalahan saja tiba-tiba dia mengatakan Anda kafir. من علامة المتطرف أنه عنده عنف. Kemudian di antara orang yang memiliki pemikiran tatarruf itu selalu bersikap sangat keras. عنده شدة في التعامل. Dia memiliki sikap yang sangat keras dalam bermuamalah. الناس ينفرون منه لأنه شديد. Orang-orang menjauhinya karena dia terlalu keras. من علامات المتطرف
أنه يسيء الظن بالآخرين. Nah, kemudian di antara tanda-tanda orang yang memiliki sifat tatarruf, dia selalu berburuk sangka kepada orang lain. لا يرى من الناس أعمالهم الحسنة فقط يرى منهم أعمال قبيحة. Dia menganggap orang-orang itu tidak pernah berbuat kebaikan, hanya dia yang melakukan kebaikan saja. من علامات المتطرف أنه يستبيح دم المسلمين. Di antara tanda-tanda orang yang memiliki pemikiran ekstrim, mereka menghalalkan pembantaian kaum muslimin. من علامات المتطرف أنه يستبيح أموال المسلمين. Di antara tanda-tanda mereka menghalalkan harta benda kaum muslimin. من علامات المتطرف أنه يتخذ لنفسه منهجا ليس من نهج المسلمين. Di antara tanda-tanda mereka membuat suatu jalan yang ini bukan jalan kaum muslimin من sesungguhnya. علامات المتطرف أنه يعتزل الناس. Di antara tanda-tanda mereka selalu menjauhkan dirinya dari kaum muslimin. لا يختلط بالناس Tidak mau bercampur dengan orang-orang. لأنه يعتبرهم كفار. Karena orang ini menganggap yang lainnya kafir. يعتزل. Menyendiri. وهذه من علاماته Ini di antara tanda-tanda mereka. كفرد كواحد. Bagikan satu orang saja dia. أما من علامات المتطرفين جماعة Nah, adapun tanda-tanda orang yang memiliki sikap ekstrim secara berkelompok, أنهم يعيشون بعيد عن الناس. mereka itu berdiam diri, bertempat tinggal jauh dari perkampungan orang. يتخذون لنفسهم مكانا في الجبل بعيد. Mereka membuat kampung jauh dari orang di pegunungan misalnya. ويعيشون هناك ويعملون أسواقا ويعيشون بزعمهم هذه هي الحياة الإسلامية. Mereka hidup di sana, bikin pasar sesuai apa yang mereka inginkan, hidup sesuai apa yang mereka pikirkan, dan menganggap itulah kehidupan Islami. عندهم هذا هو دار الإسلام أما هذاك دار الجهاد. Mereka menganggap kampung mereka itu kampung Islam, sementara yang lainnya adalah kampung orang kafir. يريدون أن يتكاثروا في هذا المكان حتى يعودوا إلى بلاد المسلمين فاتحين. Perhatikan, mereka terus menambah, ingin menjadi banyak, berkumpul di sini, kemudian nantinya akan menghajam, membantai negara kaum muslimin. نحن نحزن على من وقع في يد المتطرفين فصار متطرفا فكريا. Syekh mengatakan kita sangat menyayangkan, sangat menyedihkan seseorang yang terjatuh kepada kelompok yang memiliki pemikiran ini sehingga ia pun menjadi teroris. لا نحب للناس أن يقعوا في أيديهم. Kita tidak ingin satu orang pun jatuh ke tangan mereka. لأن الوقوع في أيدي المتطرف شر عظيم. Karena apabila seseorang jatuh ke tangan mereka, ini bahaya yang sangat besar. ما العلاج؟ كيف نعالج التطرف؟ Lalu bagaimana kita menghentikannya, mengobatinya? كيف تعالج أنت وكيف أعالج أنا التطرف؟ Bagaimana Anda mengatasi diri Anda dan menjauhkan diri Anda dari tatarruf, dan kita juga bagaimana caranya? من أول علاج التطرف Yang pertama العلم. adalah ilmu agama. المعرفة. Ma'rifah hukum. الرجوع إلى علم آبائنا ومشايخنا. Kembali berpedoman kepada ilmu-ilmu orang tua kita dan para kiai kita. الرجوع إلى علم الصحابة. Kembali kepada ilmu yang digeluti oleh para sahabat. علم الأئمة الكرام. Ilmu para ulama ul-kiram. الرجوع إلى علم النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kembali pada ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بالعلم بالتعلم علم الدين الصافي. Dengan ilmu agama, dengan mempelajari ilmu agama yang murni. نحن أمة الاعتدال. Kita adalah umat yang demokratis. نحن أمة التوسط. Kita umat yang berada di tengah-tengah. لا يوجد في ديننا غلو. Dalam agama tidak diajarkan sikap وليس berlebih-lebihan. في ديننا تفريط. Juga kita tidak dibenarkan untuk tafrid. إنما نحن في الوسط. Kita berada di tengah-tengah. وخير الأمور أوسطها. Khairul umuri awsatuha. فإذا أول علاج من علاج التطرف هو العلم، علم الدين الصافي. Jadi obat pertama mengatasi sikap yang keras begini adalah ilmu agama yang murni. العلاج الثاني من علاج التطرف Kemudian obat yang kedua هو بتوعية الناس. dengan menasihati kaum muslimin, بتنبيه الناس. dengan memperingati kaum muslimin, تبيين للناس ما هو خطر التطرف. menjelaskan kepada orang-orang apa itu bahaya dari pemikiran ekstrim. أن نبين للناس الآيات التي استعملها المتطرف شبهة له نبينها على وجهها الصواب.
Kita menjelaskan kepada kaum muslimin makna sebenarnya dari ayat-ayat yang diselewengkan oleh orang-orang yang memiliki pemikiran ekstrim seperti ini. فالعلاج أيضا بإقامة الحجج. Kemudian obat yang sangat kuat juga adalah dengan cara menjelaskan hujah. تعلم علم الدين الصافي. Mempelajari ilmu agama yang murni. توعية الناس. Menasihati orang-orang. إزالة الشبهات. Menghilangkan syubhat-syubhat. إقامة الأدلة. Kemudian menegaskan dalil-dalil. كيف تفهم المتطرف، كيف تقنعه أنك على خطأ. Yang penting bagaimana cara Anda menjelaskan kepada orang yang memiliki pemikiran ekstrim supaya dia bisa menerima bahwa dia sebenarnya dalam kesalahan. Dalil. Tentu butuh dengan dalil. تحتاج إلى دليل. Tentu butuh dengan dalil. حتى يقتنع منك. Supaya dia terdiam menerima Anda. فإذا من علاج التطرف هو إقامة الأدلة. Jadi di antara obat menanggapi tatarruf adalah dengan mengemukakan dalil. وهذه ليست فقط وظيفتي أنا. Kata Syekh, ini juga bukan sekedar tugas Syekh doang. وظيفتي ووظيفتكم. Tugas kita dan tugas Anda semuanya. كل واحد منا يجب عليه أن يقوم بهذا الأمر. Setiap individu kita wajib untuk melaksanakan hal ini. يجب. Wajib. يجب. Wajib. واجب بلغتكم. Bahasa Indonesianya wajib. توعية تعليم علم الدين الناس علم الدين الصافي يجب عليكم كما يجب علي. Mengajarkan kaum muslimin ilmu agama yang murni itu wajib bagi Anda sebagaimana wajib juga bagi kita. توعية الناس كيف تكون أن تجلسوا في البيوت؟ لا. Bagaimana cara menasihati orang? Apakah dengan cukup duduk di rumah saja? Tentu tidak. توعية الناس أن تعلم من معك في الجامعة. Menasihati orang adalah diantaranya dengan cara menasihati teman-teman Anda yang berada sekampus dengan أن Anda. تعلم صديقك. Mengajari teman-teman Anda. أن تعلم أختك. Saudari Anda. أمك. Ibu Anda. أباك. Ayah-ayah Anda. جارك. Tetangga Anda. صديقك. Teman akrab Anda. في عملك. Dalam saat Anda bekerja. في مسجدك. Di masjid Anda. في حيك. Di daerah Anda. الأولاد. Anak-anak kecil. الصغار. Anak-anak yang masih kecil. الكبار. Orang yang telah tua. لا تجلس وتقول أنا أريد إن شاء الله أن أنفع هذا البلد، إن شاء الله أنا أدرس الناس، وأنت تجلس في البيت. Jangan sekali-kali Anda melakukan duduk di rumah kemudian ngomong, insya Allah saya akan memanfaatkan, saya akan ngajar, memberi manfaat pada negara ini. Sementara duduk aja di rumah. لا بد من العمل. Jadi harus dengan bekerja. إذا أردت أن تجري سفينة تمشي أين تضعها، في البر أم في البحر؟ Kalau misalnya Anda bikin kapal, kemudian Anda ingin kapalnya berlabuh, di mana Anda taruh? Di lautan apa di daratan? في البحر. Di laut. وأنتم إذا أردتم إذن أن تعلموا الناس عليكم أن تنزلوا إلى الناس. Demikian juga Anda, jika Anda ingin mengajari orang, Anda harus keluar dari rumah mengajari orang. العلاج علاج التطرف أن نعلم الناس مذهب أهل السنة والجماعة، أن نعلم الناس عقيدة الأشاعرة والماتريدية. Cara yang jitu dalam mengatasi terorisme, mengatasi sikap fundamentalisme adalah dengan mengajarkan kepada orang-orang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah. التي هي عقيدة النبي محمد صلى الله عليه Di وسلم. mana ialah akidah yang diyakini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لكن لا بد لنا أن نتعلم الأدلة لنصرة هذا الدين. Namun demi membela agama ini kita tetap harus mempelajari لنصرة dalil-dalilnya. هذه العقيدة. Demi membela akidah ini, للدفاع عن دين محمد. demi membela agama Nabi Muhammad, للحفاظ على بلدنا. demi membela negara kita, علينا أن نتعلم علم الدين kita harus mempelajari ilmu agama, الصافي الصحيح، ilmu agama yang murni dan وأن sahih. نتعلم الأدلة Kita mempelajari adillah, ونعلم الناس mengajari orang-orang بالحكمة، dengan hikmah, بالموعظة، dengan mau'izah, بالكلمة الحسنة. dengan kalimat yang وهذه baik. وظيفتكم أنتم Inilah tugas Anda sekalian. قبل الكبار، أنتم أيها الشباب. Sebelum tugas ini diemban orang-orang dewasa, selama masih muda, wahai anak-anak muda. أنتم حياة البلد. Kalian adalah hidupnya negara ini. أنتم من بالمستقبل تكملون الطريق.
Anda yang pada masa depan akan melanjutkan perjuangan. لا تقولوا المشايخ يفعلون. Jangan sekali-kali Anda mengatakan para kiai kan udah نحن melakukan. لا علاقة لنا. Kami nggak ada hubungannya. يوم القيامة ستسأل Pada hari kiamat Anda sekalian akan dimintai pertanggungjawaban. لما لم تعلم عقيدة أهل السنة؟ Mengapa tidak mau لماذا mengajarkan لم تنصر دين محمد؟ Mengapa tidak mau menyebarkan agama Muhammad? ماذا ستقول؟ Apa yang akan Anda jawab? أنا تركت هذا الأمر لشيخي. Anda akan mengatakan, oh tugas ini udah saya biarin untuk syekh saya. ستسألون Anda akan dimintai pertanggungjawaban. والله إن قصرتم في تعليم عقيدة محمد صلى الله عليه وسلم ستسألون يوم القيامة. Demi Allah, apabila Anda tidak mau menyebarkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Anda akan dimintai pertanggungjawaban pada hari kiamat. والله إن لم تعلموا علم الدين الصافي هذا البلد سيدخل إليه فتن. Demi Allah, apabila Anda tidak mau mengajarkan kepada orang-orang ilmu agama yang benar, maka negara ini akan hancur dipenuhi huru-hara. لا تحافظوا على بلادكم إلا بعلم عقيدة أهل السنة والجماعة. Anda tidak akan bisa menjaga negara ini kecuali dengan ilmu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. نحن ما سمعنا بالفتن التي نسمع بها الآن إلا بعد أن ادعى أقوام أنهم على غير عقيدة أهل السنة والجماعة. Kita tidak pernah mendengar huru-hara di negara ini sebelum munculnya sekelompok orang yang mengaku-ngaku bahwa ternyata mereka bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Terang-terangan. هذا الذي يكفر كل الشافعية. Yaitu mereka tadi yang mengkafirkan semua Syafi'iyah. يكفرهم باسم الدين. Mereka mengkafirkan Syafi'iyah atas nama Islam. هو يدعي المشيخة. Ngaku sebagai syekh. طيب نحن إن لم نعلم الناس العلم الصافي ماذا يحصل بالبلد؟ Baik. Kalau misalnya kita tidak mengajarkan orang-orang ilmu agama yang benar, apa yang akan terjadi pada negara kita? لا تقصروا تعلموا وعلموا. Jangan Anda tinggal diam. Belajarlah dengan maksimal dan mengajarkanlah. كيف نعالج التطرف؟ Bagaimana kita mengatasi tatarruf? بالالتزام بالشرع. Dengan melaksanakan hukum syara'. إن التزمتم بالشرع تحاربون التطرف. Kalau Anda berpegang teguh kepada syariat Islam, Anda telah memerangi sikap ekstrim. والالتزام بالشرع ليس شيئا مستحيلا. Berpegang teguh kepada syariat bukan suatu hal yang mustahil. كل واحد منكم إن التزم بالشرع اتقى الله يكون يساعد في حفظ هذا البلد. Masing-masing Anda jika berpegang teguh pada ajaran Islam, bertakwa kepada Allah, maka ini telah membantu menjaga negara ini. إن صلح الفرد صلح. Apabila orangnya, penduduknya, individunya telah baik, maka negaranya pun akan bagus. تصلح الأسرة. Keluarga akan bagus. إن صلحت الأسرة صلح المجتمع. Kalau sebuah keluarga sudah bagus, maka perkumpulan pun akan, masyarakat pun akan menjadi bagus. إن صلح المجتمع صلح البلد. Kalau masyarakatnya telah baik, maka negaranya pun akan baik. أما إن فسدت الأفراد Kalau individunya sudah rusak, فسدت الأسر. maka keluarga pun akan rusak. وإن فسدت الأسر Kalau kelompok keluarga sudah rusak, فسد البلد. maka negara pun akan rusak. فإذا الالتزام بالشرع هو أحد أسباب علاج التطرف. Jadi berpegang teguh pada aturan syariat itu adalah salah satu jalan mengatasi sifat fundamentalis. علاج التطرف ترك الغلو. Selanjutnya, mengatasi sikap ekstrim adalah menjauhi sikap berlebih-lebihan dalam agama. لأن الغلو هو باب للتهلكة. Karena gulu, berlebih-lebihan tanpa batas adalah pintu kehancuran. في هذا الزمن وفي هذه الأمة وفي الأمم السابقة الغلو هو باب للهلاك. Pada masa sekarang, pada masa yang telah lalu, pada masa umat yang lalu, sikap berlebih-lebihan dari batas yang ditentukan agama adalah hal yang menghancurkan mereka. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أيها الناس إياكم والغلو. Karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayuhan nas, iyyakum wal ghulu." والغلو في أي شيء؟ في ماذا؟ Berlebih-lebihan dalam apa? إياكم والغلو في الدين.
Artinya jangan sampai kalian berlebih-lebihan dalam agama. فإنه أهلك من كان قبلكم من الأمم. Karena sesungguhnya sikap ini menghancurkan umat-umat sebelum kalian. ما الذي أهلك من كان قبلنا من الأمم؟ Apa yang menghancurkan umat-umat sebelum kita? الغلو في الدين. Karena mereka berlaku berlebih-lebihan dari batas yang ditentukan agama. فإنه يعني الغلو في الدين أهلك من كان قبلنا من الأمم. Jadi sikap al-ghulu dalam agama itu telah menghancurkan umat sebelum kita. من علاج التطرف الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Di antara cara mengatasi tatarruf adalah melakukan al-amru bil ma'ruf dan nahyi 'anil munkar. إن أمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر هذا ليس تفرقة للصف. Jika Anda melakukan al-amru bil ma'ruf dan nahyi 'anil munkar, itu bukanlah suatu hal memperpecah belah barisan umat. التفرقة للصف أن تسكت عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Memperpecah belah umat itu ketika Anda tidak mau melakukan al-amru bil ma'ruf dan nahyi 'anil munkar. إن كان واحد يفسد في الدين فينصح. Jika ada seseorang yang merusak agama, akidah agama, maka dinasihati dengan baik. فإن لم ينتصح Kalau tidak mau menerima nasihat, يحذر منه. maka kita pun memperingatkan umat dari orang ini. يذكر باسمه. Kita sebutkan namanya terang-terangan. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri menyatakan, حتى متى ترعون حتى متى تسكتون عن ذكر الفاجر اذكروه بما فيه كي يحذره الناس. sampai kapan kalian akan takut menyebutkan kesesatan orang di depan kaum muslimin? Sebutkanlah kesesatan mereka di kalangan kaum muslimin supaya orang-orang menjauhinya. النبي صلى الله عليه وسلم دخل إليه رجلان Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi dua orang. فسألاه أسئلة Mereka bertanya kepada beliau beberapa pertanyaan. ثم خرجا من عنده. Kemudian mereka berdua keluar. وهذا الحديث في البخاري. Hadis ini dalam Bukhari. ثم بعد أن خرجا نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه قال فلان وفلان لا يعرفان من ديننا شيء. Kemudian setelah mereka berdua keluar, Rasulullah berkata kepada sebagian sahabatnya, fulan dan fulan bukan orang alim. النبي ما استغابهم. Rasulullah SAW tidak sekedar bergibah. النبي ما فرق بين الأمة. Rasulullah tidak memperpecah belah umat. إنما النبي كان يحذر منهم. Akan tetapi Rasulullah memperingatkan umat dari mereka berdua. وكان يحافظ على الأمة. Dan beliau lakukan ini demi menjaga umat. فإذن التطرف له أسباب وله علاج. Jadi sikap fundamentalis, sikap ekstrim ada sebabnya dan ada pula cara mengatasinya. نحن وظيفتنا وظيفتكم أن نبين للناس الصواب. Kata Syekh, kita juga Anda, tugas kita semua adalah menjelaskan kebenaran kepada orang-orang بالحجة. dengan hujjah, بالدليل. dengan dalil, بالكلمة الطيبة. dengan kalimah yang baik, بالكلمة الحسنة. dengan kalimat yang bagus, بالموعظة الجيدة. dengan mau'izah yang bagus, بالبشاشة. dengan senyum, بالدعاء. dengan mendoakan mereka. فإن اهتدى كان به. Kalau mereka mengikuti kita maka bagus. إن رجع إلى الصواب الحمد لله. Kalau mereka kembali dalam kebenaran maka وإن لم يرجع إلى alhamdulillah. الصواب Kalau tidak, نسأل الله له الهداية. kita meminta kepada Allah agar memberinya hidayah. والله تعالى أعلم وأحكم. Wallahu a'lam. أنا أشكركم على شدة انتباهكم. Saya mengucapkan terima kasih kepada para hadirin yang sangat antusias sekali. وأشكركم على الإنصات لي. إنصات. Dan beliau berterima kasih kepada Anda telah mendengar dengan seksama. وتذكرت أمرا. Beliau teringat suatu hal. أنا ما جئت إلى هنا لا لرفعة في العلم ولا لرفعة في المقام. Beliau tidak datang ke Indonesia dengan tujuan untuk membangga-banggakan ilmu, bukan dengan tujuan ingin menganggap beliau paling tinggi ilmunya. Tidak. أنا خادم كل واحد منكم. Beliau mengatakan beliau adalah pembantu Anda sekalian. وفي قلبي يقين Dan beliau meyakini di hatinya أنكم أفضل مني عند الله. bahwa Anda sekalian lebih afdal menurut Allah daripada beliau. لا أشك في ذلك. Beliau tidak ragu. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Inna akramakum 'indallahi atqakum. أنا لي ذنوب لا يعلمها إلا الله أسأل الله أن يغفر لي. Saya punya dosa yang sangat banyak, hanya Allah yang mengetahuinya. إنما Saya minta kepada نحن Allah. جئنا نتبادل العلم. Akan tetapi beliau datang dengan tujuan ingin berbagi pengetahuan. نتذاكره فيما بيننا.
kita saling murojaah sesama kita. مع علمي وعقيدتي أن في هذا البلد وفي هذا المجلس من هو أعلم مني. Dengan beliau tetap meyakini bahwasanya di majlis ini, di negara ini ada yang lebih alim dari beliau. إنما من تواضعه أذن لي في الكلام. Akan tetapi beliau tersebut yang tersembunyi itu tawadhu sehingga membiarkan Syekh saja ngomong di sini. الله تعالى يبارك بكم. Amin. هل نفتح باب الأسئلة؟ طيب. Sesi tanya jawab untuk sementara 4 orang dulu, dan setiap orang cukup 1 pertanyaan karena mengingat waktu yang memang sudah mepet. Ya, Mas bisa berdiri ke sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo. Allahumma salli Ustaz. Ismi Muhammad Arifin, min bintu Nadilai Arifin. Masya Allah. Ana min Jabal Usto. Marhaban. Naam. Kama arafna bi anna al-lughah kama arafna bi anna ad-din al-Islam din ar-rahmah. Lasa kadzalik Ustaz? Naam. Al-an ar-rijal apa ya? Qawamun. La. Baik. Masih grogi Mas ya. Nanti terbang Mas ya. Naam. Grogi. Bahasa Indonesia. Ya Mas ya. Gini Mas, ar-rijalul ghad rijalul ghadan. Ar-rijalul ghad rijalul ghadan. Wa kaifa nuhaffid ar-rijaluna fi Indonesia min at-tatarruf. Min at-tatarruf. Wahid. Ada tsani kama arafna bi anna nata'allam at-tini muhimmah jiddan fil hayatina. Uridu an ata'allam ma'ak. Mumkin an ata'allam ma'ak fi Lebanon mungkin? من حيث الممكن ممكن. Walakin kaifa ya Ustaz? Kata Syekh, Mas ini nanya beliau pengen ke Lebanon. Jawaban Syekh, kalau dari segi mungkin, ya mungkin aja. هذا ليس مستحيل. Kaifa Ustaz? يوجد أنا في الجامعة التي درست فيها سنوات، أظن الآن يوجد أكثر من حوالي 100 أندونيسي يتعلمون هناك. Kata Syekh, di kampus yang beliau mendidik di sana, itu ada sekitar lebih kurang 100 mahasiswa Indonesia di sana. ومنهم جاءوا من طريق منح ومنهم من طريق جمعية النهضة. Ada di antaranya yang melalui langsung dari beliau yang memintanya, ada yang dari NU. أما سؤاله الأول ونسأل الله تعالى أن ييسر لك. Amin. سؤال رجاله هذا الذي قلناه، الحفاظ على رجال اليوم الذين سيصيرون رجال غدا هو أن نتعلم علم الدين الصافي. Kata Syekh, bagaimana cara kita mendidik anak-anak sekarang supaya menjadi para pejuang masa depan dengan sejati? Kita mendidiknya dengan ilmu agama yang benar. إن وجدت شخصا عنده هذه الأفكار والعلامات فهذا متطرف. Jika Anda mendapati beberapa orang yang memiliki pemikiran seperti yang telah disebutkan Syekh tadi, maka itulah mutatarrif, teroris. نعم. Silakan. Ya. Satu lagi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ana Fauzan. Ma ra'yuka fi Syekh Taqiyuddin An-Nabhani? Hal huwa kamithli qauluka? أنا كنت أريد في هذه المحاضرة أن لا أذكر أسماء. Syekh, beliau dalam seminar ini umum, beliau tidak mau menyinggung tentang nama langsung. لكن أنت سألتني. Tapi Anda yang nanya ya. Beliau nanya apa pendapat Syekh tentang Taqiyuddin An-Nabhani. وأنا لا يجوز لي أن أكتمه. Karena beliau teman kita yang nanya langsung, maka Syekh nggak bisa bersembunyi begitu saja. أنا ما كنت في زمنه. Syekh mengatakan saya nggak hidup sezaman dengan orang itu. Akan tetapi لكن في كتبه dalam kitab-kitab yang dikarang orang tersebut langsung, يذكر في كتابه يقول أعمال الإنسان
لا علاقة لله بها. Orang ini dalam kitabnya mengatakan perbuatan manusia itu bukan ciptaan Allah. يقول يعني أن الإنسان هو الذي يخلق أفعاله ليس الله الذي يخلقها. Artinya dia mengatakan perbuatan manusia itu ciptaan manusia, bukan ciptaan Allah. عنده أعمال العباد العبد يخلقها ليس الله. Menurutnya perbuatan manusia itu manusia yang menciptakan, bukan Allah. وهذا تكذيب للدين. Dan ini telah mendustakan Islam. هذه عقيدة المعتزلة. Ini akidah Mu'tazilah. هذه العقيدة تؤدي إلى أن كل إنسان خالق. Ini akidah mengartikan bahwasanya setiap manusia itu pencipta. جعل مع الله ليس جعل مع الله شريك، جعل مع الله شركاء. Orang ini bukan sekedar menjadikan satu sekutu saja bagi Allah, bahkan dia menjadikan banyak sekutu bagi Allah. هذه عقيدة والعياذ بالله مخالفة للشرع، مخالفة للدين، مخالفة للعقل. Kata Syekh, akidah ini a'udzubillah bukan adalah akidah yang bertentangan dengan Islam, bertentangan dengan akidah, bertentangan dengan akal sehat bahkan. Allah Ta'ala قال والله خلقكم وما تعملون. Allah berfirman wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. ما معنى لا إله إلا الله؟ Apa makna la ilaha illallah? معنى لا إله إلا الله لا خالق إلا الله. Makna la ilaha illallah tiada pencipta selain Allah. والذي يقول الإنسان يخلق فعله جعل الله إلها. Barang siapa yang mengatakan makhluk yang menciptakan perbuatannya berarti menjadikan ada Tuhan selain Allah. كذب قوله تعالى لا إله إلا أنا. Telah mendustakan firman Allah la ilaha illa ana. maaf. وله أيضا كلام آخر لكن الوقت لا يسع. Kata Syekh, dia juga memiliki pemikiran-pemikiran yang lainnya, cuman waktu kita nggak cukup. Terus lanjut terus. Ya, 2 penanya lagi. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ana Ahmad Fauzan, thalib min Ma'had Tahfidzil Quran Surajul Ulum. Selamat datang. Selamat datang. Ayo Syekh, ma ra'yukum an khuruj fikratil Imam Nasruddin Al-Albani wa kada al-mustasyrikun mislu Juyin Bol, Yusuf Sa, Ignaz Golzir haula al-hadis allati istanada wa timadaha talabah al-jami'ah fil Indonesia. Syukran. 1 penanya lagi dari Putri. Tadi ada yang Putri mau tanya, tadi sudah Putra terus. Ustaz Asyari tolong ya mic-nya untuk Putri. Taib. Assalamualaikum warahmatullahi Tunggu dulu. Ada 1 pertanyaan yang belum dijawab. Ya. Tunggu. Syekh, teman kita, siapa namanya Mas? Ahmad Fauzan menanyakan bagaimana Syekh salut dengan namanya. Teman kita Ahmad Fauzan menanyakan, Syekh, bagaimana itu sebenarnya Al-Albani? رأيت هذا الكلام الذي قلته قبل؟ Iya kan? Al-Albani? لا اسمع. هو رأي الألباني بالنسبة إلى الحديث يقول الألباني هو يقول عن نفسه أنا هو يخبر عن نفسه أنه لا يحفظ الحديث. Al-Albani itu dia pernah berterus terang bahwa dia tidak menghafal hadis. إنما كما قال الشيخ محمد زاهد الكوثري وغيره الشيخ عبد الله الغماري يقول هذا رجل لا يفقه من الحديث شيء. Al-Muhaddis Abdullah Al-Ghumari beliau mengatakan Al-Albani itu enggak faham masalah hadis sedikit pun. أما الباني وغير الألباني هؤلاء كلهم من هؤلاء الذين قالوا عن الشافعية كفار. Kata Syekh, tadi kan baru ditunjukkan kitab. Kata Syekh, Al-Albani dan orang semisal mereka yang tadi juga disebutkan itu adalah mereka yang menganggap Syafi'iyah kafir. الألباني من الوهابية. Al-Albani itu termasuk kelompok Wahabiyah. الوهابية عقيدتهم هذا أن كل مقلد مشرك. Wahabiyah keyakinan mereka ini, semua pengikut madhab musyrik. الوهابية عقيدتها أن كل متوسل بالرسول مشرك.
Wahabiyah akidah mereka orang yang bertawassul dengan kanjeng Nabi musyrik. الوهابية عقيدتها الأشاعرة مشركون. Wahabiyah meyakini Asy'ariyah musyrikun. الوهابية عندها الصوفية يجب قتالهم. Wahabiyah meyakini kaum sufi wajib dibantai. الوهابية عندهم البخاري ومسلم ابن حجر العسقلاني والنووي ليس من أهل السنة والجماعة. Wahabiyah mengatakan Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dan Al-Imam An-Nawawi bukan ahlu sunnah wal jamaah. وغيره عقيدتهم ليس عقيدتنا. Dan masih banyak fatwa lainnya tentang para ulama. Akidahnya bukan akidah ahlu sunnah wal jamaah. أنا كنت لا أريد أن أدخل في الأسماء لكن أنتم تسألونني. Saya kan sudah ngomong, beliau nggak pengen nyebutkan nama langsung, tapi anda sendiri yang mancing. الخلاف بيننا وبين الوهابية ليس خلاف في الفروع. Perbedaan ahlu sunnah wal jamaah dengan wahabiyah bukan sebatas perbedaan masalah fikih. أهل السنة والجماعة عقيدتهم أن الله لا يشبه شيء من خلقه. Ahlu sunnah meyakini Allah tidak sama dengan makhluk. أهل السنة عقيدتهم أن الله لا يحويه مكان. Ahlu sunnah meyakini Allah ada tanpa tempat. أهل السنة عقيدتهم الله لا يحتاج للمكان. Ahlu sunnah meyakini Allah tidak butuh kepada لا tempat. يشبه شيئا من خلقه. Allah tidak sama dengan makhluknya. لأن الذي يكون في مكان نحن في مكان. الذي يكون في مكان يكون مخلوق. Karena segala sesuatu yang bertempat seperti kita, maka itu makhluk. المكان الله خلقه. Tempat itu adalah ciptaan Allah. الله موجود قبل خلق المكان. Allah ada tanpa tempat sebelum tempat diciptakan. وبعد أن خلق المكان لا يحتاج ربنا إليه. Setelah tempat diciptakan Allah, tetap Allah tidak butuh kepada أما tempat. الوهابية عقيدتها أن الله يجلس على العرش. Sedangkan Wahabiyah meyakini Allah duduk di atas arsy. مثل عقيدة اليهود. Persis sama dengan akidah Yahudi. علماؤنا مشايخنا كلهم يقولون الله موجود بلا مكان. Ulama kita, kiai-kiai kita semuanya mengatakan Allah ada tanpa tempat. هذا كتاب التنبيهات الواجبات. Ini kitab At-Tanbihatul Wajibat. من يعرف لمن هذا الكتاب؟ Siapa yang tahu karangan siapa ini? شيخ هاشم لك مني هدية. Syekh Hashim Asy'ari. Mas ini dapat bonus dari Syekh. في هذا الكتاب الشيخ هاشم الأشعري ماذا يقول؟ Perhatikan apa yang beliau katakan di sini. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الجسمية والجهة والزمان والمكان. Mbah Hashim Asy'ari dengan terang-terangan mengatakan, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah maha suci dari bentuk, Allah tidak jisim, Allah tidak memiliki arah, Allah tidak dilalui waktu, Allah ada tanpa tempat. هذا الكتاب لمن؟ شيخ هاشم Karangan siapa ini? أشعري. Hashim Asy'ari. هذا الكتاب لمن؟ اسمه قطر الغيث. من يعرف لمن؟ Kitab Qatrul Ghaith, karangan siapa? من؟ Siapa? للنووي. An-Nawawi. الجاوي. Al-Jawi. Orang Jawa. يذكر فيه الله موجود بلا مكان. Beliau dalam kitab ini menegaskan Allah ada tanpa tempat. يقول 4 كلمات من تركها كمل إيمانه. Beliau mengatakan ada 4 kalimat apabila seseorang meninggalkannya imannya sempurna. قبلها يقول كل ما يخطر ببالك من صفات الحوادث الله لا يشبه ذلك. Sebelum beliau menegaskan 4 itu apa, beliau mengatakan segala sesuatu yang dibisikkan syaitan kepada kalian tentang Allah, maka Allah tidak seperti itu. 4 كلمات من تركهن كمل إيمانه. Beliau melanjutkan ada 4 kalimat apabila seseorang meninggalkannya maka sempurna imannya. أين وكيف ومتى وكم. Aina wa kaifa wa mata wa kam. Artinya meninggalkan pertanyaan di mana, bagaimana, kapan dan berapa. فإن قال لك قائل Beliau mengatakan apabila seseorang mengatakan أين الله di mana Allah, فجوابه maka jawablah ليس في مكان Allah ada tanpa tempat. ولا يمر عليه زمان. Allah tidak dilalui waktu. وإن قال لك قائل كيف الله Kalau seseorang mengatakan bagaimana Allah, فقل له ليس كمثله شيء. katakanlah Allah tidak sama dengan makhluknya. وإن قال لك قائل Kalau seseorang mengatakan متى الله kapan Allah ada, فقل له maka katakanlah رد kepadanya, عليه
bantahlah dia. الله لا أول له Allah ada tanpa ولا permulaan, انتهاء له. tidak diakhiri, tidak kena kematian. وإن قال لك كم الله Kalau ada orang mengatakan berapa Allah, فقل له الله واحد katakanlah Allah Esa, لا شريك له. tiada sekutu baginya. هذا لمن؟ Karangan siapa ini? للشيخ جاوي Al-Jawi, بنتاني Banten. في أي كتاب؟ Kitabnya apa? قطر الغيث. يقول الله ليس في مكان Beliau mengatakan Allah tidak berada di suatu tempat, فلا يقال إنه فوق العرش maka tidak boleh dikatakan Allah di atas arsh. ولا يقال إنه تحت العرش. Jangan dikatakan dia di bawah arsh. لا يمر عليه زمان Allah tidak dilalui waktu. فلا يختص بمقدار ليس له حجم Allah tidak berbentuk, tidak berukuran. موجود قبل الزمان Allah ada sebelum waktu ada. موجود بعد الزمان Setelah waktu Allah ada tanpa ليس waktu. داخل العالم Tidak di dalam alam, ولا خارج العالم tidak di luar alam. سبحانه وتعالى. Subhanahu wa ta'ala. بعد يوجد لقي Masih ada lagi tuh. Ya, سراج الطالبين من يعرف لمن؟ Karangan siapa Sirajut Talibin? من أين هذا؟ Dari mana? كديري Kediri. فرحتم كلكم ها؟ Senang ya? Hah? ما اسم الكتاب؟ سراج الطالبين. كلهم اسم الكتاب. Nama kitabnya Sirajut Talibin. يقول ومقدسا عن أن يحويه مكان. Dengan terang-terangan beliau mengatakan, dan Allah maha suci dari bertempat. إنما نحن نرفع أيدينا إلى السماء ليس لأن الله فيها. Jadi ketika kita berdoa mengangkat tangan ke arah langit, bukan karena Allah di langit. إنما نرفع أيدينا إلى السماء لأن السماء قبلة الدعاء. Akan tetapi kita berdoa mengangkat tangan di langit karena langit kiblatnya berdoa. كما أننا نصلي إلى الكعبة والله ليس فيها. Sebagaimana kita sholat menghadap Ka'bah padahal Allah tidak di Ka'bah. ولكن الكعبة قبلة الصلاة. Akan tetapi karena Ka'bah kiblatnya orang sholat. وكما أننا نسجد على الأرض. Dan sebagaimana kita sujud menyentuh bumi, والله ليس تحت. padahal Allah tidak di bawah. ولكن الأرض قبلة السجود. Akan tetapi karena bumi itu adalah kiblatnya sujud. هذا الشيخ هو من أين؟ Dari mana kiai ini? من أين؟ هذا صفة دوافلو. Sifat صفة 20. عشرون. Kitabnya sifat 20 namanya. هذا أيضا في هذا الكتاب يقول الله تعالى موجود بلا مكان. Dalam kitab ini beliau juga mengatakan Allah ada tanpa tempat. هذا أيضا عقائد الإيمان علماء هذا البلد. Aqaidul Iman ulama Indonesia. النووي الجاوي مراح لبيد. An-Nawawi Al-Jawi dalam kitabnya Tafsirul Al-Munawwir, Al-Tafsirul Munir. مراح لبيد سهل. Ketinggalan. فعقيدة أهل السنة والجماعة أن الله لا يحويه مكان ولا يجري عليه زمان. Jadi akidah Ahlussunnah wal Jamaah Allah ada tanpa tempat dan tidak dilalui waktu. وهذا تيجان الدراري أيضا تعرفونه هذا. Ini anda semua tahu Tijanud Darari. أيضا يقول الله ليس جسما ولا يحتاج إلى مكان. Beliau juga mengatakan Allah bukan benda dan tidak butuh kepada tempat. خلافنا مع الوهابية في أنهم يقولون الله جسم يجلس على العرش. Jadi perbedaan kita dengan Wahabiyah karena mereka meyakini Allah adalah benda duduk di atas arsy. إن قال لك قائل ما الفرق بين الوهابية وأهل السنة؟ Jika ada orang bertanya kepada anda, apa perbedaan antara Wahabiyah dengan Ahlussunnah wal Jamaah? أهل السنة ينزهون ربهم. Jawabannya, Ahlussunnah mensucikan Tuhannya. الوهابية يجسمون ربهم. Wahabiyah menyerupakan Tuhannya dengan makhluk. يشبهون ربهم. Mereka menyerupakan Allah dengan makhluknya. ونحن لا نفتري على أحد. Dan kita tidak berdusta ya. الوهابية وشيخهم ابن تيمية يقول في كتابه والعياذ بالله يقول الله يجلس على العرش. Wahabiyah dan syekhnya Ibnu Taimiyah mengatakan Allah duduk di atas arsy. وبقربه 4 أصابع هذا المكان لسيدنا محمد. Kemudian di sampingnya ada tempat kosong selebar 4 jari, di situ duduk Nabi Muhammad. يعني على زعمهم سيدنا محمد يجلس بقرب الله. Jadi menurut Ibnu Taimiyah Allah duduk menurutnya Nabi Muhammad duduk di samping Allah, geser-geser Allah. في هذا الكتاب هذا كتاب ابن تيمية
Ini kitabnya Ibnu Taimiyah. اسمه مجموع الفتاوى. Namanya Majmu'ul Fatawa. صحيفة 374 3 4. Ya, betul. Halaman 374. في هذا الكتاب ماذا يقول؟ يقول الأولياء والعلماء قالوا إن محمد رسول الله يجلسه ربه على العرش معه. Dia berdusta kepada para ulama. Dalam kitab ini dia mengatakan, al-ulama dan para wali mengatakan Allah duduk di atas arsy dan mendudukkan Muhammad di sampingnya. في هذا الكتاب ابن تيمية يقول الله جلس على العرش لكن الملائكة ما استطاعوا أن يحملوا الله ثقيل. Dalam kitab ini Ibnu Taimiyah mengatakan Allah duduk di atas arsy dipikul oleh malaikat, tapi malaikatnya keberatan. قال الملائكة ما استطاعوا أن يحملوه فجثوا على ركبهم. Dia mengatakan malaikat memikul Allah kemudian merasa berat sampai bungkuk dan nyandar di lututnya. فقال الله لهم قولوا لا حول ولا قوة إلا بالله. Ibnu Taimiyah mengatakan Allah mengatakan kepada malaikat ucapin la haula wala quwata illa billah. فقالوا لا حول ولا قوة إلا بالله فحملوه. Kemudian malaikat mengucapkan la haula wala quwata illa billah, mampu lagi, kuat lagi katanya. في هذا الكتاب تلبيس الجهمية. Dalam kitab namanya Talbisul Jahmiyah. ابن تيمية في هذا الكتاب يقول الله لو أراد لجلس على بعوضة وطارت به. Dalam kitab ini Ibnu Taimiyah mengatakan seandainya Allah mau, Allah telah duduk di atas punggung nyamuk kemudian dibawa terbang oleh nyamuk tersebut. هذا خلافنا مع الوهابية. Inilah perbedaan kita dengan Wahabiyah. في هذا الكتاب تلبيس الجهمية صحيفة 243. Ingat dalam kitab Ibnu Taimiyah مجموع الفتاوى Talbisul Jahmiyah. في هذا الكتاب ابن تيمية الوهابية تقول الله يمس النجاسة. Dalam kitab ini Ibnu Taimiyah dan Wahabiyah mengatakan Allah menyentuh najis. يقول الله يمس الشياطين. Dia mengatakan Allah megangin setan. ليس في ذلك مشكلة، لا يوجد مانع. Dia mengatakan enggak masalah itu. هذه هي عقيدتهم. عقيدتهم أن ربهم إلههم الذي يعبدونه يمس الشياطين والنجاسات. Ini akidah mereka. Akidah mereka menganggap yang mereka sembah itu adalah sesuatu yang bisa megangin najis, megangin syaitan. عقيدتهم أن ربهم يجلس على بعوضة وتطير به. Akidah mereka menyembah sesuatu yang duduk di atas arsy kemudian duduk di atas punggung nyamuk dibawa terbang sama nyamuk. هذه هي عقيدتهم. Inilah akidah mereka. هذا كتاب الوهابية كيف نفهم التوحيد فيه يقول كل المتوسلين هؤلاء كفار وكفرهم أشد من كفر أبي لهب وأبو جهل. Tadi telah ditunjukkan oleh Syekh kitab Wahabiyah namanya Kaifa Nafhamu Tauhid. Dia mengatakan Abu Jahal dan Abu Lahab lebih murni tauhidnya dan keimanannya dibandingkan kaum mukminin yang bertawassul dengan orang-orang saleh dan para nabi. هذا هو كتاب للوهابية. هذا أنا ما قلت في الأول لكن أنتم تسألونني لماذا. Ini kitab milik Wahabiyah. Tadi kan saya sudah bilang beliau enggak ingin menyebutkan namanya langsung, cuman Anda saja yang mancing. وأنا علي أن أبين ما الفرق بين الوهابية وأهل السنة. Dan Syekh wajib menerangkan kepada kita semua apa perbedaan Ahlus Sunnah dan Wahabiyah. لا يجوز لي أن أسكت. Syekh tidak boleh tinggal diam. لكن أنا أبين بالدليل. Namun saya menjelaskan dengan dalil, bukti. لا نفتري على أحد. Kita tidak mendustai seseorang. أبين مع البسمة. Tapi beliau tetap menjelaskan dengan sambil senyum manis. في هذا الكتاب يقولون في هذا الكتاب يقولون أبو جهل وأبو لهب أكثر إيمانا وتوحيدا لله من الذي يتوسل بالأنبياء. Dalam kitab ini اقرأ لهم ماذا مكتوب. نعم بشميل.
Kitabnya namanya Kaifa Nafhamut Tauhid, karangan Muhammad Ahmad Basyamil. Dia mengatakan, Abu Jahal wa Abu Lahab wa man ala dinihim minal musyrikin kanu yu'minuna billahi wa yuhidunahu fir rububiyyah khaliqan wa raziqan muhyiyan wa mumitan daran wa nafi'an la yusyrikuna bihi fi dzalika syai'a. Kemudian dia mengatakan, ajibun wa gharib ayyakuna Abu Jahlin wa Abu Lahab aktsara tauhidan lillahi wa akhlasa imanan bih minal muslimin alladzina yatawassaluna bil awliya'is salihin wa yastashfi'una bihim ila Allah. Abu Jahal wa Abu Lahab aktsaru tauhidan wa akhlasu imanan min haula'il muslimin. هذه عقيدتهم. Ini akidah mereka. لماذا يقولون لك لماذا تخالفون الوهابية؟ هم يخالفوننا. Kadang orang bertanya kepada kita, هم جاءوا بفكر متطرف. Mengapa kalian kok menentang Wahabiyah? Kita katakan, mereka yang menentang kita. Mereka datang dengan pemikiran yang keras. جاءوا بفتنة بين المسلمين. Mereka datang dengan membawa huru-hara di kalangan kaum muslimin. جاءوا بفكر بدين ليس من ديننا، جعلوا الفتنة بين المسلمين. Mereka membawa pemikiran bukan pemikiran Islam, datang menghancurkan kaum muslimin. كلكم شافعية. Semua Anda Syafi'iyah kan? شافعية. Iya kan? هذا للوهابية. Ini kitabnya Wahabiyah. يقول المقلد مشرك. عنوان. Penulisnya mengatakan, bikin judul gede-gede di tengah. Dia mengatakan taklidul madhahabi minasyirik. Ngikut madhab katanya termasuk kesyirikan. من بقي عندهم من المسلمين؟ Jadi menurutnya siapa yang orang Islam? ما بقي عندهم أحد. Katanya nggak ada orang Islam. وهذه عقيدتهم. هو محمد بن عبد الوهاب هو يقول ini akidah mereka. Muhammad bin Abdul Wahab sendiri yang mengatakan. يقول في كتاب اسمه الدرر السنية. Dalam kitabnya namanya Ad-Durar Sunniyah. يقول أنا ما كنت أعرف معنى لا إله إلا الله. Muhammad bin Abdul Wahab ngaku, katanya, dulu saya tidak tahu itu la ilaha illallah. يقول أنا ما كنت أعرف دين الإسلام. Dia mengatakan, dulu saya enggak tahu itu apa agama Islam. ولا أحد من مشايخي يعرف دين الإسلام. Juga enggak ada satupun syekh-syekh saya yang tahu si Islam. أنا الآن عرفته. Katanya sekarang saya sudah tahu apa itu ومن Islam. يقول أنه يوجد في الأرض أحد يعرف معنى لا إله إلا الله هذا كذاب. فقط أنا أعرف. Dia mengatakan, dan barang siapa sekarang selain saya mengaku dia faham la ilaha illallah, maka sesungguhnya dia pendusta. Saya saja yang Islam, katanya. أنتم صوفية. Anda semua Sufiyah, iya kan? الوهابية تأمر بقتلكم. Wahabiyah memerintahkan membunuh Anda. هذه عقيدتهم. Ini akidah mereka. العلاج من هذا التطرف Mengatasi sikap seperti ini adalah تعلم علم الدين dengan mempelajari ilmu agama, السليم ilmu agama yang benar, وإقامة الأدلة dan menunjukkan dalil-dalil, البيان menjelaskan dengan benar, بالحكمة dengan hikmah, بالكلمة الحسنة. dengan kalimat yang baik. بارك الله فيك. Amin. Terus. Istamir. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Begini nama saya Binti Nimatus Soleha, saya dari Sumberjo, Dadapan Ngerokot, Nganjuk. Terima kasih. Yang saya tanyakan yaitu apakah doktrin yang dibawakan oleh kaum Khawarij dengan orang-orang teroris yang memiliki paham fundalis itu sama? Hatur nuwun. Naam, hiya nafsuha. Kata Syekh, pemikiran Khawarij dulu sama persis dengan pemikiran fundamentalis teroris لكن sekarang. ليس شرط كل الأفكار عندهم، لكن أصل عقيدتهم تكفير من ارتكب الذنب موجود. Kata Syekh, tapi tidak mesti harus semua pemikiran mereka sama persis, enggak mesti. Kita katakan mereka sama, cukup misalnya dengan satu pemikiran yang keras mengkafirkan semua pelaku dosa besar, pelaku maksiat. مثلا نعطي مثالا Syekh memberi contoh. من باب التحذير. Ini Syekh niatnya mewaspadakan ليس kita, من باب التسلي. bukan dengan niat menjelek-jelekin orang. سيد قطب ماذا يقول في كتابه؟ Sayyid Qutb, apa yang dikatakannya dalam kitabnya? يقول في كتابه تفسير القرآن. Dalam kitabnya namanya Tafsirul Quran. سماه في ظلال القرآن. Katanya namanya Fi Dhilalil Quran. هو فسره برأيه، ما عنده مشايخ.
Dia ngaku dia menafsirkannya sesuai dengan pemahamannya, nggak pernah belajar. يقول ارتدت البشرية بأكملها. Dia mengatakan irtaddatil basyariyatu bi akmaliha. Katanya semua manusia katanya telah murtad secara total. حتى الذين على المآذن يقولون لا إله إلا الله هم مرتدون. Bahkan dia mengatakan sampai mereka yang azan mengucapkan la ilaha illallah itu pun kafir. لماذا؟ Mengapa? لأنهم رضوا أن يكونوا تحت حكام. Dengan alasan karena mereka itu rela di bawah pemerintahan undang-undang. يعني أنتم الآن كلكم عنده كفار. Jadi intinya Anda sekalian sekarang menurut mereka kafir. هذا ماذا يسمى التكفير الشمولي. Ini apa namanya? At-takfirus syumuli, pengkafiran secara total. المتطرف يحمل مثل هذه الأفكار. Orang yang memiliki pemikiran fundamentalisme itu pemikirannya begini dia. مثلا لا يوجد اليوم معتزلة. Misalnya sekarang tidak ada kelompok yang namanya Mu'tazilah. لكن يوجد فرق صغيرة تحمل بعض معتقدات المعتزلة. Namun ada beberapa kelompok sekarang yang memiliki pemikiran sama dengan Mu'tazilah. المعتزلة أصل عقيدتهم أن الإنسان هو الذي يخلق فعله. Inti akidah Mu'tazilah meyakini manusia yang menciptakan perbuatannya. الآن لا يوجد فرقة اسمها معتزلة ولكن يوجد فرق تعتقد أن الإنسان يخلق فعله. Sekarang tidak ada lagi kelompok namanya Mu'tazilah. Namun ada beberapa kelompok yang akidahnya persis dengan Mu'tazilah. كما ذكرنا تقي الدين النبهاني ومن يتبعه. Sebagaimana tadi telah ditanyakan namanya Taqiyuddin An-Nabhani dan pengikutnya. Terus. Istamir. Akmil. Ya dari Putri lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nami kula Wiwit Suciati. Kula saking Kepung. Begini Syekh, yang ingin saya tanyakan adalah paham-paham radikal, paham-paham Wahabi, kenapa semakin eksis saja? Ngoten mawon, sampun matur suwun. لنفس الأسباب التي ذكرناها قبل. Sebab pemikiran Wahabiyah semakin berkembang dengan sebab yang telah tadi dijelaskan oleh Syekh pada seminar tadi. تقصير منا. Karena kita kurang berdakwah. تقصير منكم. Kurangnya dakwah dari Anda sekalian. عندهم دول تدعمهم بالمال. Kemudian mereka punya negara pemerintah yang mengasih donatur duit. وهم نزلوا إلى العوام. Kemudian mereka rela turun kepada orang-orang awam. أما نحن بقينا في المعاهد. Kita tetap aja di pesantren. هم خرجوا إلى الجامعات. Mereka keluar ke kampus-kampus. ونحن بقينا في العالية. Kita tetap aja di aliyah. خرجوا إلى الناس الذين يعملون في الأعمال. Mereka sanggup bekerja, mereka sanggup keluar kepada mereka pegawai, orang-orang yang bekerja. أما نحن ما زلنا ننتظر. Kita nunggu aja. أنا أقول نحن قصرنا لابد أن نبذل الجهود. Saya mengatakan kita telah kurang bekerja. Kita harus semakin bersemangat menambah tugas kita. وحقيقة أقول في بلادنا ليس هنا. Saya ngomong ini terus terang saja. Ini di negara yang ngasih contoh. في بلادنا الوهابية تعطي مال لمشايخ أهل السنة لبعضهم تقول لهم نحن لا نريدكم أن تمدحوا ابن تيمية ولا نريدكم أن تمدحوا الوهابية فقط خذوا هذا المال مساعدة لكن اسكتوا عنا. Di negara Syekh, Lebanon sono, itu Wahabiyah datangin beberapa Syekh. Ngasih duit yang banyak. Wahabi ngomong, saya tidak minta Anda memuji Ibnu Taimiyah. Saya tidak minta Anda memuji Wahabiyah. Mereka mengatakan, saya minta Anda cukup diam aja, tidak usah memperingatkan umat dari kami. فيسكتون عنهم فينتشرون. Maka mereka pun diam, Wahabiyah berkembang. وأنا لا أقول كل المشايخ بعضهم يوجد هكذا بعضهم أما بعضهم ما شاء الله هم أقوياء في الدعوة. Saya tidak mengatakan ini pukul rata semua syekh kayak gitu, enggak. Tapi sebagian beberapa yang begitu. Adapun yang lainnya mereka kuat sekali membantahnya. ومن أحد الأسباب كم حاجة يذهب عندكم كل عام إلى مكة؟ Di antara sebabnya kita tengok berapa dalam setahun dari Indonesia orang yang naik haji. كم؟ Berapa? مليون؟
1 juta. مليون. 1 juta. كل حاج يذهب إلى هناك الوهابية تعطيه كتبا مجانا كلها فيها عقيدة الوهابية. Perhatikan, 1 juta orang Indonesia naik haji, pulang-pulang Wahabi ngasih buku gratis setumpuk isinya akidah Wahabiyah melulu. العامي لا يعرف يقول هؤلاء هذا من مكة. Orang awam nggak tahu, mereka bilang oh ini kan dari Mekah. فهذا كله حق. Mereka bilang oh jadi ini benar jadinya. لا يعرف أن فيه هذا فساد. Nggak tahu ternyata di dalamnya ada kerusakan akidah. ومترجم بلغته ليس باللغة العربية. Bahkan diterjemahkan dalam berbagai macam bahasa Indonesia, bukan cuma bahasa Arab. وكذلك من أحد الأسباب يأخذون أولاد المشايخ إلى مكة والمدينة يدخلونهم إلى جامعات الوهابية يرجعونهم إلى هنا وهابية. Kemudian di antara sebab mereka bisa berkembang, mereka datangin kiai, anaknya diambil, dikasih beasiswa, dimasukin ke kampus Wahabi di sana Saudi, pulang-pulang jadi Wahabi. كل واحد منكم يحب أن يذهب إلى مكة والمدينة وأن يعيش فيها. Ya, setiap kita pingin kan hidup, pingin pergi ke Madinah, ke Mekah, hidup di sana. Saya juga. لكن ماذا يوجد هناك؟ لذلك قلت قد يأخذك أشخاص. Namun apa yang ada di sana, kata saya, bisa jadi Anda nanti diambil, dikutip oleh beberapa orang. إن بذلنا الجهد كلنا انظروا كم واحد نحن الآن هنا. Kata saya, coba kita sekarang ada berapa orang? لو كل واحد منا علم خمسة كم يكون في هذا خير. Coba segini banyak kita, kalau masing-masing ngajarin 5 orang aja, berapa banyak kebaikan yang menyebar? من منكم لم يكن يعرف فساد الوهابية قبل اليوم. Saya nanya, siapa di antara antum-antum yang belum pernah dengar tentang Wahabiyah sebelum ini? من منكم أول مرة يسمع بهذا الكلام. Siapa di antara antum yang pertama kali mendengar ungkapan mereka langsung? Siapa? Silakan angkat tangan. أول مرة يسمع. Teman kita baru pertama kali mendengar. أنا أظن أكثر لكن أنتم مستحون. Saya bilang saya yakin lebih banyak, cuman malu. لذلك ينبغي أنتم أن تبينوا للناس هذا الذي قلناه علاج التطرف هو البيان. Karenanya saya meminta antum sekalian mengambil sikap menjelaskan kepada kaum muslimin tentang hal ini. نعم. بعد إذنك. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ismi Muhammad Junaidi. As-su'al lakum ya Syekh, ma hukum ta'wil? Syukran jazila ala jawabikum. Naam. Beliau teman kita ini rahimahullah bertanya tentang apa hukum takwil. يحتاج محاضرة هذا. Kata saya butuh waktu yang panjang. لكن التأويل في عند أهل السنة والجماعة هو جائز. Namun intinya takwil dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah boleh. والدليل على ذلك dalilnya النبي صلى الله عليه وسلم دعا لابن عباس فقال قال اللهم علمه الحكمة وتأويل الكتاب. Dalilnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri mendoakan Ibnu Abbas dengan doanya, ya Allah, jadikanlah dia orang yang ahli hikmah dan jadikanlah ia orang yang ahli takwil Al-Qur'an. هذا سؤال مهم. Kata saya pertanyaan ini penting banget. وهذا السؤال يكون أثره عادة من الوهابية. لماذا؟ Syekh mengatakan timbulnya pertanyaan ini biasanya disebabkan adanya Wahabi. الوهابية تقول كل إنسان يؤول فهو معطل كافر. Kenapa? Karena Wahabiyah mengatakan semua orang yang mentakwil maka dia mu'attil kafir. لذلك على زعمهم هم يقولون الرحمن على العرش استوى معناها جلس نحن لا نؤول. Karena itu mereka mengatakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, artinya duduk, kita enggak mentakwil. Itu kata mereka. يؤولون استوى بجلاسة وهم لا يؤولون. Mereka mentakwil istawa dengan jalasa, duduk, dengan ngomong ngaku enggak mentakwil. لو كان التأويل شرك كيف الرسول يدعو لابن عباس اللهم علمه الحكمة وتأويل الكتاب. Kalau saja takwil itu dikatakan syirik, bagaimana bisa kemudian Rasulullah mendoakan Ibnu Abbas supaya dia menjadi ahli takwil Al-Qur'an? ثم
البخاري أولا. Kemudian Al-Imam Bukhari mentakwil في كتاب البخاري dalam kitab Sahih Bukhari. موجود فيه كتب. Dalam Sahih Bukhari itu ada beberapa kitab bab. كتاب الأشربة، كتاب الوضوء، كتاب الصلاة. Ada Kitabul Ashribah, Kitabul Wudu, Kitabul Salat. يوجد فيه أيضا كتاب تفسير القرآن. Ada juga di situ kitab tafsir Al-Qur'an. في هذا الكتاب يؤول قوله تعالى وكل شيء هالك إلا وجهه، يؤول الوجه بالملك، يقول إلا ملكه. Dalam kitab ini Al-Imam Bukhari menafsirkan firman Allah, kullu syai'in halikun illa wajha. Beliau menafsirkan wajah situ dengan mulk, sifat Allah. وكذلك يؤول الضحك بالرضا. Beliau menafsirkan kalimat dhahik dalam sebuah hadis dengan arti ridha. ورد في الحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لأحد الصحابة قال له ضحك الله من فعلك الليلة. ما معنى ضحك؟ البخاري قال رضي. Rasulullah suatu ketika berkata kepada salah seorang sahabatnya, dhahikallahu min fi'lika lailata. Al-Imam Bukhari mentakwil kata-kata dhahikallah dengan arti-arti radiyah, meridai sahabat tersebut. Ibnu Abbas awal. Ibnu Abbas mentakwil. Mujahid awal. Mujahid, Al-Imam Mujahid mentakwil. فأينما تولوا فثم وجه الله. مجاهد قال فأينما تولوا فثمت قبلة الله. Ayat fa'ainama tuwallu fathamma wajhullah ditakwilkan oleh Al-Imam Mujahid qiblatullah dengan wajhullah dengan artian qiblatullah. Awal al-wajh bil qiblah. Beliau mentakwil wajh di situ dengan artian qiblah. Imam Ahmad awal. Al-Imam Ahmad bin Hanbal mentakwil. وجاء ربك والملك صفا صفا والملك صفا صفا. ماذا قال الإمام أحمد؟ قال وجاء ربك أي جاءت قدرته. Ayat wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, beliau mentakwil wajaa rabbuka ay jaat qudratuhu, tampak tanda-tanda kekuasaan Allah pada hari kiamat. فكيف تقول الوهابية بعد ذلك التأويل شرك كفر؟ Kalau sudah jelas begini, lalu bagaimana bisa kemudian Wahabiyah mengatakan takwil kesyirikan dan kekufuran? لنرد عليهم في هذه المسألة فعلينا أن نحضر الأدلة. Nah, agar kita bisa membantah mereka dalam masalah ini, ya kita harus mempersiapkan dalilnya. لذلك قلنا علاج التطرف العلم الصافي وقيام الأدلة. Makanya Syekh tadi mengatakan cara mencegah ekstremisme adalah dengan mempelajari ilmu agama yang benar dan memiliki dalil. Sekarang masih jam 4.42, insya Allah ini nanti selesai sampai jam 5, sampai sa'ah khomisah. Cukup ditambah 2 penanya saja mungkin. Ya, silahkan. Assalamualaikum ya Habib. Waalaikumsalam ya Tayyib. Ana Muhammad Rijal Ansori min Sumatera. Selamat datang. Ahlan wa sahlan bi khadrikum ya Habib. Ana nahzunu bil wahabiyun alladhi sakanu fil Makkah, Makkatul Mukarramah. Ana astami alladhi wahabiyun sakanu fi hunak, alladhi sakanu fi hunak. Wa alladhi sakanu fil Qahirah. Ana astami aidan katsirun minat talibin alladhi kharaja alladhi roja'a min Qahirah fi fahmil wahabiyun. ما سنفعل؟ السبب في ذلك أن الوهابية أيضا بعض الدكاترة في الأزهر هم وهابية. Teman kita yang ganteng ini nanya, beliau di daerahnya bertemu dengan lulusan-lulusan dari Mekah, dari Mesir, pulang-pulang jadi Wahabi, padahal di sana niatnya sekolah di kampus. Kata Syekh, sebabnya karena beberapa doktor, dosen di Al-Azhar itu Wahabi. Nah. Ya, tambah 1, ya silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran alal waqt. Ismi Dai Robi, ana min Tulungagung.
Mubasyaratan faqat Ustaz. Kaifa ayufham ayatullah wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul kafirun wa kaifa yuham hadisu rasul wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika mada? Man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bilisanih wa lam yastati' fa bilisani ila akhirih. Afan bilughah Indonesia. Ayat dan hadis tersebut ketika dikontekstualkan, diaktualkan di Indonesia, apakah bagaimana tindakan kita yang disampaikan Ustaz tadi mengambil sebuah rel tawasud wa i'tidal, tengah-tengah moderat. Akan tetapi jika melihat kondisi Indonesia dengan sistemnya yang sangat bisa dikatakan setengah sekuler seperti ini, apakah masih relevan? Apakah masih relevan ketika ustadznya bilang ayo berbuat baik bil hikmah wal mau'izatil hasanah, akan tetapi sistemnya begini, apa ini masih relevan dakwah bil hikmah wal mau'izatil hasanah dan kaitannya dengan ayat dan hadis Rasul tersebut? Syukran ala jawabikum. أولا قولك أن هنا الدولة فيها عنف أنا ما رأيت ذلك. Syekh, tadi teman kita yang ganteng nanya, pemerintahan kita kan tidak demokratis seperti yang digebor-geborkan katanya. Artinya ada sikap yang seperti ekstrim. Saya menjawab, yang tadi dikatakan Mas kalau Indonesia itu ekstrim, saya belum pernah menemukannya. بالعكس في الدولة عندكم هنا تفعلون أشياء كثيرة جدا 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 في بلادنا ممنوعة. Saya mendapati pemerintah Indonesia melakukan banyak hal yang sangat banyak bermanfaat bagi kaum muslimin. Di negara saya hal itu dilarang dengan keras. أنا ليس وظيفتي أن أشتغل بالسياسة. Saya bukan kerjaan beliau nyibukin masalah politik. أنا سأجيبك عن الشق الديني. Saya akan menjawab kalau dalam masalah agama saja. سؤالك أن هذه الآيات ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ابن عباس رضي الله عنه قال هذه الآيات نزلت باليهود. Syekh menjawab pertanyaan tentang ayat wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun dan juga ayat yang dua lagi. Kata Syekh ayat ini asbabun nuzulnya tentang orang-orang Yahudi. فلا تحمل هذه الآيات على المسلمين. Jadi ayat ini tidak bisa dibawakan untuk mengartikan kepada kaum muslimin. ثم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إن رأينا منكرا من أحد ننهاه. Ya, kemudian dalam masalah al-amru bil ma'ruf dan nahi 'anil munkar, intinya kalau kita mengetahui seseorang melakukan kemungkaran ya kita cegah semampunya. لكن لا نقتله. Tapi ya jangan kita bunuh. هذا معناه بالحكمة. Ini artinya dengan hikmah. نبين. Kita jelaskan. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم جعل للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر درجات. Karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam masalah al-amru bil ma'ruf dan nahyi 'anil munkar memberikan tingkatan-tingkatan. أولا تغيره بيدك إن استطعت. Pertama, kalau mampu ya dengan kekuatan, kalau mampu. فإن لم تستطع فبلسانك. Kalau tidak mampu ya dengan lisan, nasihat. إذا كنت ستقتله معناه لماذا قال الرسول فإن لم تستطع؟ Kalau Anda bisa membunuhnya, kenapa kemudian Rasul mengatakan fa illam tastati? الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر له شروط وقواعد. لست أنا وأنت نضعها، إنما العلماء الأكابر يضعون هذه الشروط ولا بد أن نرجع إليهم في هذا الأمر. Al-amru bil ma'ruf dan nahyi 'anil munkar dalam pelaksanaannya itu ada syarat-syaratnya. Kata Syekh, bukan saya dan juga bukan Anda yang membuat kaidah ini. Kaidah dalam masalah ini itu para ulama ul-akabir yang melakukannya. أنا تأخذ مني نصيحة. Syekh mau nasihatin, nerima. إن صلحت أنت. Kalau Anda pribadinya bagus. أنت نظرت إلى أمرك وأصلحت أمر شأنك. Kalau misalnya Anda melihat mengintrospeksi diri, وغيرك أصلح. Kemudian yang lainnya juga begitu. يعم الخير. Maka kebaikan akan meluas. وإلا نحن كلنا في غلط في خطأ. Kalau kita tidak mau begitu, maka semuanya kita dianggap salah. Mana عنده سؤال؟ Satu pertanyaan lagi dari ya Mas yang pakai baju kuning.
Ini sebelumnya ada pengumuman penting. Syekh bagi-bagi Facebook. Ada materi bahasa Indonesia yang telah Syekh sediakan. Ada 2 email. Yang satu aja ya. SH underscore. Ini, saya ulangi pelan-pelan. SH garis bawah K ya, H A L I L garis bawah lagi Khalil ya, garis bawah D A B B lagi A G H, kemudian A monyet at kemudian hotmail.com. Jadi saya ulangin, sh underscore Khalil underscore sh underscore Khalil underscore Dabbagh at hotmail.com. Ampun, aku tuh orang Jawa asli loh. Ya, satu pertanyaan lagi aja. Waktu sudah mepet ya, nggak apa-apa. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan Syekh, ana uridu bil lughatil Indonesia faqat. Telah kita ketahui bahwa seringkali kita menjumpai faham-faham ataupun hilafah yang ada di Indonesia, dan kemudian yang sangat memperhatikan saat ini adalah ketika para kaum muda utamanya di kampus-kampus ataupun di universitas-universitas yang ada di luar Jawa dan kemudian juga di Indonesia utamanya, dan seringkali menjumpai faham-faham radikalisme ataupun hilafah yang tidak seideologi dengan pemikiran Islam yang sebenarnya. Langkah awal apa yang harus kita lakukan pertama kali ketika kita mengetahui faham-faham yang semacam itu, karena ada konsep dakwah dalam Islam, balighu anni walau ayah, kan seperti itu, sampaikanlah walaupun satu ayat. Jadi ketika kita tidak sanggup ataupun ketika kita tidak mampu melakukan hal yang semacam itu, atau mungkin ada alternatif lain, sekiranya kita itu bisa tidak terdoktrin dengan faham-faham yang semacam itu. Syukran. السبيل هو تعلم علم الدين وإقامة الأدلة. Tetap Syekh kembali mengatakan, jalan menghadapi mereka, mendalami ilmu agama dan mengemukakan dalil. وإن أفسدوا في البلد فهناك دولة. Kalau mereka bikin kerusuhan kan ada keamanan. الدولة هي تؤدبهم وأنت تعلمهم. Pemerintah yang mengatasi mereka, Anda mengajari mereka. نحن نعلم الدين أما الذي يحفظ الأمن هو الدولة. Kita tugasnya ngajarin agama. Adapun yang menjaga keamanan pemerintah. صدقوني هؤلاء الأحزاب هؤلاء الذين يدعون الخلافة ويدعون أنهم يريدون إقامة حكم الله كذابون. Kata Syekh, percayalah, mereka yang ngaku-ngaku pingin bikin khilafah, pingin mengadakan hukum Islam, itu adalah kadzab, pendusta. في بلادنا في أول أمر قالوا من ينتخب كافر. Di negara Syekh sendiri, mereka pada mulanya mengatakan yang ikut pemilu kafir. بعد 4 سنوات قالوا يجب أن تنتخب. 4 tahun kemudian mereka bilang kalian harus ikut pemilu. الكفر صار واجبا. Jadi menurut mereka yang pertamanya kufur kemudian jadi wajib untuk dilakukan. ثم في بعض البلاد عندهم نواب كثير لكن لا يحكمون بشرع الله. Kemudian dalam sebagian negara dari pihak mereka ada yang jadi dewan di parlemen, tapi tetap mereka kan tidak menghukumi syariat Islam. أحد يخبرني في أي بلد يحكم بشرع الله؟ لا يوجد بلد يحكم بشرع الله.
Saya nanya, coba kasih tahu, sebutkan satu negara saja yang memakai hukum Islam total. هؤلاء كذابون فقط يريدون أن يصلوا إلى السلطة لكن على ظهر الناس. Mereka itu pendusta. Mereka ingin mencapai tingkatan parlemen, menjadi dewan di sana dengan memijak leher orang, make orang. كذابون لا يريدون الحكم بالإسلام يريدون السلطة فقط. Mereka kadzab. Mereka pada hakikatnya tidak ingin menghukumi dengan Islam. Mereka ingin mendapatkan kekuasaan saja. لكن باسم الإسلام Namun dengan mengatasnamakan يقاتلون Islam. الناس يحاربون الدولة باسم الإسلام. Memerangi orang, memerangi pemerintah dengan nama Islam. لكن أين نحن نحزن على الشباب الذي صار عنده فكر متطرف. Namun siapa yang kita sedihkan? Kita sedihkan anak-anak muda yang kemudian memiliki pemikiran keras seperti ini. لذلك وظيفتك أن تبين لهذا المتطرف طريقك خطأ والدليل هذا. Makanya tugas Anda menjelaskan kepada orang yang memiliki pemikiran keras ini, Anda salah, buktinya ini. يا نزار أين الكتب؟ طيب يلا تبدأون كيف تبدأون؟ مباشرة يبقون جلوس. طيب قل لهم يبقون جلوس قل لهم. Sekarang saya minta kepada semua peserta untuk duduk anteng, gak usah bergerak banyak. Kita akan bagikan buku secukupnya. Mohon jangan meninggalkan tempat sampai doa penutupan dari Syekh selesai. Syekh Hafiz. La كلكم اجلسوا. Duduk semuanya, tolong duduk. Tolong yang duduk, bagi, tidak yang usah datang. tidak usah berebut. الكل سيأخذ. Semuanya insyaallah kebagian, cuman duduk, yang bagi yang datang. Syekh Hafiz, antum tolong jangan berebut. Tolong jangan berebut. Ya ikhwan, la صلوا على رسول الله. الكل يوجد سنعطيكم. اجلسوا. Tolong duduk semuanya. Tolong duduk semuanya. Ayo baca salawat. لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Ayo semuanya bareng-bareng. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Selanjutnya doa penutupan yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Ghazali. Tolong kita akan baca doa semuanya duduk. Jali Romali. Tolong semuanya duduk. Insyaallah dapat. Kita sekarang berdoa dulu. Ya, berdoa.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdai wa bini'amu yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami' syai'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da mamat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa al khair. Allahumma sahih jasadana wa aslih auladana wa wasi' arzaqana bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa idaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrid an ummati Muhammad. Allahumma ftah lana futuhal arifin. Allahumma tsabbit imanana. Allahumma salimna wal muslimin min afatid dunya wa azabil akhirah wa fitnatihima. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. سلام الله على الهادي رسول الله.